Ripengrang, na·simang SR-na dal·ba niangbo, mijalni second round-ode 90-ko kal·aha ne. Da·al anga na·simangna second round-o kal·na gita house-ko ra·baha, 6 house aro 1 house ne. Ending-ko anga na·simangna on·atna, ending-ara 9 ending aro 0 ending. Iakode kal·na gita nangjawa, 09, 90-kode 16, 61 kal·bo. 69, 96, 60, 06, 19, 91, 01, 10 ne. Ia house aro ending-oniko na·simang kal·bo. Iako kal·na sikenchim ong·ode na·simang 09-ko kal·e nina gita man·gen ne, 09-ko. Una agrede na·simang angni tarie on·a gita ulta bulta dake na·simang SR-na kal·bo. Main important de 69 aro 19-ko na·simang kal·batbo ne. De, second round-o kal·na gutirangde rangsan ong·aigen, iarangko na·simang kal·e nina gita man·gen.